Bon apremidi, Dokter Louange e mwan menm nou pou donn zot en update. Parey zot konnen, yer apremidi ti fer press conference, e ti donn en mizazour bann tandans ki nou pe vwar. Me deza, zis apre press conference, nou ti remarke bann rezilta ti pe antre, nou ti vwar bann nouvo ka ki pe aparet. E pandan lannwit yer, bann tes in kontinyen throughout the night, ziska la pe kontinyen. E nou pe vwar ki nou pe detekte bokou plis ka ki sa bann zour presedan, ki sa enn de semenn presedan. Par egzanp, zis pour apre sa 10 ka yer ki nou ti raporte, ki ti bann tes ki ti'n fer pour le 3 Fevriye. Letan nou fini teste tou bann sample le 3 Fevriye, nou detekte ankor 71 nouvo ka. Sa i vedir sa pour le 3. E ladan i annan 7 etranze e 64 Seselwa. E tes in kontinyen pandan lannwit lo bann sample le 4. E ziska ler nou'n detekte 76 nouvo ka, zis pour le 4. E ladan, dan sa 76, i annan 21 etranze, ki en melanz GOP holders, ki pe travay avek enn de konpannyen prive. Apre i annan de viziter, i annan 55 Seselwa. So ki fer ki an tou, nou pe koz nou 142 nouvo ka, sorry, 147 nouvo ka, zis sa de zour. E fodre dir ki i annan ankor bann tes ki pe run laboratwar, e lendikasyon i montre pour dir pou annan nouvo pozitif ki pou aparet pandan lannwit, ziska demen nou a donn en update ankor. So, letan nou get, nou'n analize ki bann rezon akoz nou pe ganny sa surge, sa ogmantasyon dan bann ka. E i annan plizyer rezon, selman rezon pli evidan ki nou'n kapab analize, se ki nou ti pran desizyon pli boner lasemenn pour nou teste bann close, bann kontak pli aktivman. Enn. Dezyenmman, nou ti dir tou bann dimoun ki aparet kot bann fever center, fodre ganny teste, irrespective of si ou sentonm i ptigin oubyen non. So, sa in ede pour nou pick up prezan plis bann dimoun ki menm si zot asymptomatic, zot teste pozitif. Me nou sitiasyon, i plito konnen lekel ki pozitif, ki sa dimoun i trankil, napa sentonm, ou pa konnen. Be nou fer fas en sitiasyon prezan, nou pran desizyon ki pou fer ki sa bann dimoun ki pozitif. I annan diferan kategori ladan. I annan bann ki, menm si zot teste pozitif, zot ase avanse dan zot lenfeksyon e zot pa dan staz enfeksye. E sa i vedir zot kapab fini zot bann letan izolasyon dan lakour. I annan ki annan sentonm, ki bezwen latansyon, nou bezwen met dan fasilite. Oubyen i annan petet ki lendikasyon i montre ki fek ganny enfekte, i osi bezwen rod fason pour al met li dan nou fasilite. So, pou annan sa diferan kategori, pou annan bann ki bezwen latansyon medikal, bann ki pa bezwen latansyon medikal, selman zot enfeksye, ki bezwen dan nou fasilite. Apre i annan bann ki napa sentonm, e lendikasyon ki montre ki zot fasilite dan lakour i adekwat, zot kapab kontinyen zot izolasyon dan lakour. Lot mesaz mon ti a kontan pas avek piblik, i tre enportan, se ki, parey nou dir oparavan, sa outbreak COVID-19 pa ankor fini. I pa ankor ariv ase ba, parey nou ti dir avan, pour nou konmans let down nou guard. Menm si vaksen pe donnen, nou pa ankor ganny ase letan pour vaksen pran lefe. E dayer, nou donn plipar dimoun ganny en sel doz, e apre ou ganny dezyenm doz, in pas en pe letan ki bann iminite i konmans monte. I annan menm dimoun ki'n ganny vaksen, ki'n teste pozitif, be dir be akoz? Be zisteman akoz son iminite pa ankor build up pour li, pour protez li. Se pour sa rezon, annou pa konmans rode kote ki annan COVID, kote ki napa. Annou assume ki partou i annan, e nou pran nou proteksyon partou kot nou ale. E byensir, i annan sa bann restriksyon ki nou met an plas. I tre, tre enportan ki nou kontinyen respekte zot pour nou fer sir ki nou retir bann lensidans kot transmisyon i kapab arive. So, mon ava aret la, mon a demann Dokter Louange pour eksplik en pti pe plis prezan lo ki mannyer nou pe manage sa bann fasilite. Lo kote fasilite, nou vwar ki avek sa surge, nou bezwen osi ogmant nou kapasite, kantite dimoun nou kapab izole. Nou annan parey, mon pou repete, parey ki nou'n koz lo la oparavan, bann fasilite ki nou annan available pour izolasyon, i annan Berjaya, i annan Coast Guard, Avani. Apre nou annan Family Hospital, Perseverance. Sa pour Mahé. Apre pour Praslin, nou annan Indian Ocean Lodge avek Pension Fund. So, lo kote, e nou vwar ki sa kantite pasyan, dimoun ki'n vin pozitiv, nou bezwen swiv zot, met zot an izolasyon. Nou vwar, letan nou pran kont konbyen dimoun ki bezwen izolasyon, i pou plis ki currently sa fasilite ki nou pe servi. Akoz menm nou ti'n ferm Ile du Swet, prezan nou al reouver Ile du Swet, ki annan 34 lasanm. Menm Beau Vallon Bay, Beau Vallon Bay Berjaya Hotel, nou pa ti pe servi li to son full kapasite. La nou pe adisyonn 24 lasanm ankor. E sa i pou ed nou pou ogmant nou kapasite ki nou kapab admit. Pour le moman la, letan nou'n fer nou kalkil, bann lasanm ki available la, i 117 lasanm. 117 lasanm. Sa i enkli Berjaya, Avani avek Ile du Swet. Lo Mahé. Letan nou gete sa kantite, lo sa bann dimoun ki'n teste pozitiv, i annan dimoun ki pou met, ki pou ganny izole dan zot landrwa reste. Par egzanp, bann travayer, bann GOP holders, ki zot annan zot fasilite, parey Dokter Gedeon in dir, sa group pou ganny mete dan zot fasilite pou ganny evalye, apre pou nou plas zot dan zot fasilite si kondisyon i meet nou kriter. Apre, i annan Praslin, dan sa 147, i annan set dimoun Praslin. Dan sa set dimoun Praslin, nou'n izole senk dimoun dan Indian Ocean Lodge. Apre, i annan de pasyan ki pe transfer Mahé. Konman nou pe koze la, avyon pe transfer zot. E zot pe transfer akoz zot sitiasyon medikal, i bezwen, zot kondisyon medikal, i bezwen en lopital pour zot, pour nou kapab pran ka ek zot. So, i vedir ki, si ou get byen, i vedir nou pou annan plis dimoun ki pozitiv ki lasanm nou annan. I annan en legzersis ki pe ganny fer, i annan apepre 82 dimoun ki'n fini ganny kontakte depi yer swar, i annan ki'n fini ganny mete an izolasyon. Sa legzersis ankor pe kontinyen. I annan bann dimoun ki'n pozitiv ki dan bann fanmir oubyen bann koup, sa i ava, nou ava met zot dan bann lasanm, bann double rooms oubyen bann rooms ki menm kapab akomod zanfan osi ek zot. So sa i pou diminyen kantite lasanm ki nou bezwen. Me nou stratezi aprezan i mont lo sa lot backup plan ki nou annan. Si nou vwar ki nou bann lasanm in fini plen, tou facilities in fini ganny okipe, la nou pou reviz nou kriter, nou pou, parey Dokter Gedeon in dir, nou pou konmans regard, interview sa bann dimoun e gete si zot landrwa i konvenyan pour zot ganny izole, e la sa next step ki nou bezwen pran. Non? Yer swar osi, nou ti record nou en lot ka dese. En pasyan ki ti'n admit depi, en msye, 61 an. I ti'n admit depi Zanvye, le 22. I ti byen malad, i ti lo ventilator. Malgre tou bann entervansyon, in perdi lavi yer swar. So sa i fer nou sizyenm ka dese avek COVID-19. Tre sagren, nou pas kondoleans avek lafanmir. Dokter, 147 ka, parey ou dir, i annan serten zot ladan ki ti deza avanse dan zot staz lenfeksyon. Zot ti pe montre sentonm, ouswa zis akoz Minister Lasante in deside fer en tes lo zot, ki nou'n detekte prezan zot annan COVID-19? Petet si ou kapab donn en pti pe plis leksplikasyon. Wi, Clive. Letan ou fer bann, nou apel sa bann evalyasyon epidemyolozik, ou gete kan zot ti ganny kontak avek en ka pozitiv, e sa most likely letan ki zot in kapab enfekte, ler ou konte, ou vwar pour dir zot bezwen tre avanse dan zot lenfeksyon. E zisteman, desizyon in ganny pran pour nou fer plis bann tes antibodies avek bann ka koumsa. Me sirtou si napa sentonm, avan ki nou admit dan fasilite. Par egzanp, si ou fer antibody test, ou vwar pour dir sa dimoun i annan bann late onset antibodies, bann IgG, e i annan 2 plus, 3 plus, i vedir ki i nepli enfektye, deza devlop iminite, ou pa bezwen gard li dan fasilite, i kapab kontinyen dan lakour. I annan sa eleman. I annan en lot fason letan ou assess bann sentonm ki pe gannyen, akoz ou pou ganny sentonm boner dan lenfeksyon. Apre 4 zour a 7 zour, si ou devlop sentonm, ou pou'n fini konmans devlop sentonm. E si ou vin avek sentonm, ou konnen pour dir ase boner dan lenfeksyon, e sa letan ki pli aktiv. Me i annan dimoun ou koz ek zot, ou fer interview, ou dir, be mon ti ganny sentonm semenn pase, mon ti ganny en pti flou, en pti lafyev, apre in pase. E ou vwar pour dir, ou link li avek son kontak, ou konnen pour dir sa i pa en nouvo case. Me selman, sa viris, par natir, menm si ou lekor in fini delave, son bann fragment i kapab reste dan ou lekor pour en pe letan. E ou fer PCR test, konman en kontak ou a teste pozitiv. So nou annan sa lour task pour nou bann dimoun fer sa evalyasyon pour gete ki mannyer pour klasifye sak sa bann kliyan. Sa konfirmasyon, zot ti anndan dan karantenn sa bann dimoun, given zot ti close contact, zot pa ti pe sirkile dan sosyete pour al travay, zot pa ti pe sirkile dan bis Tata, zot ti anndan dan karantenn sa 147 dimoun la? Non, non, nou fodre fer rapel, pour an se moman nou napa facility quarantine. Tou bann dimoun ki anndan, as in home quarantine konmsi. Zot ti home quarantine, zot ti konnen pour dir zot bezwen reste anndan, zot pa ti pe sirkile. Pa tou. I annan en gran group, i annan apre anviron preske 60% sa bann cases ti bann kontak, e sa bann dimoun ti annan en form karantenn dan lakour. Savedir sa 40% zot? Yeah, 40% lezot, bann dimoun ki vin avek sentonm, swa sorti dan menm household kot sa bann cases ti ete, oubyen zot ti dan lakominote. Sorry, sorry. Ki montre lenportans universal precaution a toultan. Sa menm mon ti pe dir, ki i enportan ki nou assume ki ou, mon, anyone la, i kapab pozitiv. So, sa universal precaution i enportan, tre enportan. Akoz nou'n vwar en kantite, menm i annan dimoun, laplipar bann dimoun ki nou vwar ki napa sentonm, zot bann kontak, zot bann kontak ki'n raport kot nou bann fasilite, zot in teste, nou war zot pozitiv. So, i kapab i annan dimoun ki zot pa konnen zot annan sa viris, alor i enportan pour tou dimoun, tou dimoun pran sa, parey nou apel universal precaution. Ou lav ou lanmen tanzantan, ou met ou mask, met li byen, ou keep ou social distancing, and so on. Dokter, parey ou ti dir, Dokter Gedeon, si sa ki napa nanryen pour fer, pa fer nanryen. E pour bann dimoun ki zot sipoze kot lakaz, pe reste kot lakaz avek zot fanmir, i annan ki pe asiz bor laboutik, i annan ki pe al bor lanmer, i annan ki pe pran business as usual, desann anvil avek bann pti baba. Petet ki mesaz ou annan pour lotorite ki merit pran aksyon avek sa bann dimoun? Wi, deza annan bann lord lasante piblik ki an viger, e lapolis sipoze pran aksyon avek okenn bann dimoun ki pe groupe pour en rezon oubyen en lot. Napa okenn group ki permet an se moman. Sel letan ki en dimoun i kapab vin ansanm, se si ou sorti dan menm household, ou pe al marse lo lans, ou pe al marse lo semen, ou tousel oubyen ek en lot dimoun dan ou menm household. Be malerezman, nou ankor pe war dimoun pe regroupe obor laboutik, pe asiz lo bann bazar dan bann distrik partou, lo bor bann landrwa piblik, pe bwar, pe fer tou sort kalite aktivite, pti baba, pti piti pe ganny anmennen anvil partou. And pa dimoun ki pe pran keksoz o serye. Menm si laplipar dimoun pe met zot mask byen, me selman i annan ki pa pe swiv. So, mesaz nou ti a kontan pase, se la nou'n teste en kantite dimoun, nou'n detekte en kantite. Pa akoz nou konnen ki prezan nou bezwen per. nou devret per menm si nou pa konnen. Annou per sa ki nou pa konnen, pa sa ki nou konnen. So sa bann nou konnen lekel, nou pou enform zot, bann ki nou kapab, nou pou tire dan sirkilasyon, nou met andan, oubyen nou kit zot se zot, oubyen nou per sa bann ki nou pa konnen. I zis parey sida, dimoun lontan ti dir, ben, pibliy tou bann non bann dimoun ki annan sida, nou a konnen lekel. Be what about bann ki ou pa konnen? Annou assume ki dan lasosyete i annan bokou ka, e ki, be zisteman, i annan ankor ka ki zis pa ankor teste. Se si sakenn ti pran sa responsabilite, parey ou'n dir, nou ti pou kapab met li anba kontrol pli vit ki posib. La i en alert pour nou, en alert pour tou dimoun Sesel, pour osi ed nou fer en refleksyon personnel. Eski, ki mannyer nou kapab kontribye pour kas sa lasenn transmisyon? Akoz i sa lasenn transmisyon ki'n fer nou ariv ki bor nou ete la. Sa bann cases ki nou war pe arive, i bann ka ki'n ganny sa lenfeksyon dan kominote. I dan kominote. E alor, si dan kominote, i bezwen en zefor sak endividyel pour kapab anpes sa arive. Nou dan lasante, nou kapab kontinyen dir ki pou fer, nou kapab siporte dan sans izolasyon. Menm la ou vwar, izolasyon, nou kapasite i pe ariv ziska son limit la. E aprezan, letan in ariv son limit, nou bezwen rod nou lot stratezi ki nou'n koz lo la oparavan. Aprezan, i fer li vin pli challenging ankor. So, back to en refleksyon personnel, tou dimoun vwar sa i serye. Parey IOT, nou konnen pour dir son bann ka osi, sak fwa i fer son bann piblikasyon, nou war i monte, i monte, menm in ariv 100 e kek aktiv. Eski an relasyon avek sa figir ki ou pe donn nou la, sa bann nouvo ka, e apre, lo kote ki ti bezwen ler pe fer testing apre, menm si zot pa ti pe montre neseserman sentonm, me selman de trwa zour avan ki zot pe ganny sentonm. Eski la, Minister Lasante, zot pe annan okenn lentansyon al entansifye the testing capacity prezan, pour kapab kanmenm en dimoun, petet parey ou'n dir, san sentonm, i ti annan en pti lafyev, me selman i pa'n realize si COVID. Eski zot annan lentansyon petet ogmant testing capacity pour kapab detekte vreman sitiasyon Sesel? Wi, mersi Clive. Pour reponn dezyenm kestyon premye, wi, nou annan lentansyon teste plis. Zisteman, nou bezwen teste pour within limit of nou kapasite laboratwar. Letan nou ramp up testing depi konmansman lasemenn, deza nou laboratwar, zot busy tou lannwit. E nou le ki li koumsa, ki zot busy teste plis ki nou kapab, nou pick up bann cases. So, nou pe teste maximum posib. As regard IOT, mon kontan demann lakestyon, akoz mon ti'n bliye mansyonnen. IOT, zot ti'n annan, as of yesterday, yer, letan mon ti donn press conference, zot annan 105 ka, e depi sa, zot annan sis nouvo ka ki'n teste pozitif, a lot ki'n sorti la. E fodre mansyonnen osi ki wit nouvo ka in ganny meet discharge criteria, e demen pou annan ankor 12 ki pou meet discharge criteria. Savedir en ventenn ka pou ganny desarze by demen, from IOT group. Nou'n, ti annan en team ki ti pe travay prosman avek management IOT ek zot team laba. Bomaten zot vin submit zot rapor, apre de zour travay entans zot fer avek sa konpannyen. I annan serten rekomandasyon kle ki'n ganny diskite. E nou'n fer en telephone conference avek son GM apre sa nou rapor. E en let rekomandasyon pe ganny drafte, ofet i fini drafte la, pe ganny anvoye kot IOT avek bann pwen daksyon enportan pour zot enplimante apartir de la, sirtou pandan wikenn, letan zot pe fermen la, pour fer sir ki nou kapab ede kas lasenn transmisyon laba. Deza, zot ti fer bokou dan lizin li menm. Me letan nou team in al laba, in al fer en evalyasyon pli detaye, zot war i annan serten bann febles ki devret ganny adrese. E IOT osi pe kontinyen son progranm vaksinasyon. Ozordi, mon krwar zot vaksinen en santenn e kek. E sa son premye doz. Zot preski tou fini zot premye doz vaksen. I ti relye, ouswa i relye avek sa bann nouvo ka la, bann kontak ki dan... Partly, partly. Akoz fodre pran kont ki IOT i annan 900 Seselwa ki travay laba, e ki pe reste dan tou nou bann vilaz, tou nou bann kominote. E dokter, ou'n dir petet dan bann prosen zour pou annan plis ka, i posib. Eski bann restriksyon ki'n ganny pran la petet pou ganny upgrade ou ki ou komanter lo la? Nou bann restriksyon ki an mars deza, i sifi si dimoun ti pe swiv li comme il faut, ti pe ganny enforce comme il faut. Si ou va met plis restriksyon la, eski i pou translate dan en rediksyon ka? So, fodre pa nou fer atansyon ki nou pa zis ferm keksoz tensilman, dan background, lezot aktivite pe arive ki pe promot transmisyon. So, sa ki pli enportan, se ki dimoun i swiv bann ki la konmela. Letan ou demann lekor, ki restriksyon an plis nou kapab mete pour anpes transmisyon? Eski tou dimoun i aret travay? Eski tou labank i fermen? Tou laboutik i fermen? Tou biro i fermen? En pei pa kapab fonksyonnen koumsa. I pou annan son reperkisyon. Ou pa kapab ferm lopital. Ou pa kapab ferm PUC. Ou pa kapab ferm bann servis esansyel. So, nou bezwen kapab rod en fason operate safely dan tou sa bann servis. So, annou pa zis koz lockdown, selman nou pa pe realiz son konsekans. Ou pa'n mansyonn sa, be selman mon konnen sa ki petet dan lespri plizyer dimoun. Moving forward, nou'n konmans donn dezyenm doz vaksen. Lobzektif i kler, nou le build up nou herd immunity o pli vit ki posib. Lenfeksyon i ede donn herd immunity, dan serten sort, akoz ou ganny enfekte, ou annan antibodies, me pli vit i avek vaksen. So, letan ou pran premye doz vaksen, ou pa ankor fini ganny proteze. So, vin pran zot dezyenm doz letan zot due. Letan zot vin pran zot vaksen, pa bezwen crowd up. Si ou annan dimoun dan laliny, pa debout deryer son ledo. I pa pou fer ou ariv pli vit devan. Donn ou distans avek li. Kit bann dimoun ki vin otour ou lwen ek ou. Pa bezwen ou konmans, ou met ou mask anba, konmans koze. Akoz sa i kapab bann ensidans ki kapab annan transmisyon osi. So, letan ou vin pran ou vaksen, fer li trankilman, antre dan en laliny, kit ou distans, e swiv prosedir ki an plas. E nou, zisteman, nou travay avek Red Cross ek DRDM pour letan nou pe donn dezyenm doz vaksen, oubyen bann nouvo kanpanny, operasyon vaksen ki pe ganny donnen, pour annan plis lord, plis kontrol, akoz ou annan bann dimoun ki pou ed nou pour maintain crowd control. Lo zot mendev, petet, ki keksoz an plis i pe anmennen lo zot mendev? Lo kote servis, nou war ki avek sa bann ogmantasyon dan ka pozitiv, i met en stres lo nou mendev. Menm la pour nou kapab ouver sa bann lasanm ki mon'n koz lo la, Berjaya, Ile du Swet, nou'n bezwen redeploy bann nurse ki dan servis pour kapab, dan nou servis front continuum of care, pour zot kapab ede dan bann sant ki nou pe al ouver, oubyen bann lasanm ekstra ki nou pe al ouver. So, i annan en stres lo nou mendev. Me menm parey pour lo kestyon sipor, parey porter, driver, nou remersi bann lezot lazans ki pe ed nou avek sa. Parey Hunt Deltel, Masons Travel. I annan en kantite lakonpannyen ki pe ed nou avek diferan laspe dan bann case management. Mon ti pou osi le remersye piblik an zeneral, zot pe servi sa bann stasyon spesyal byen. Laplipar sa bann case, sa bann ka pozitiv, in sorti dan bann landrwa, dan bann stasyon spesyal. I pe ganny servi byen. Nou osi nou anvi profite pour dir manm piblik, si zot pa santi zot byen, si zot kapab al dan bann stasyon, olye vin casualty oubyen dan bann lezot health centers. Mon konnen parler ki bor zot reste, i fer li enkonvenab pour zot ariv dan bann sant. Zot kapab kontinyen al dan zot landrwa, dan bann fasilite sant lasante, parey labitid. Selman nou demann zot plis pour al dan bann stasyon spesyal. Prezan nou pe monitor. Si nou vwar ki i annan plis dimoun pe servi bann stasyon, nou pou re-move lo en lot plan, ogmant bann stasyon. So, pa per pour al dan bann stasyon, e zot pou ganny bann pli bon servis dan term teste ek bann assessment ki nou fer pour COVID. Good afternoon, doctors. So we've been hearing about more and more cases. You anticipate more positive cases within the next day or so. Has the Ministry of Health considered or talked about or discussed any false positives and maybe misdiagnosis? This is following, I already talked to Dr. Louange with regard to a notice from the WHO telling professionals to kind of, you know, put more scrutiny on zisteman PCR testing. On top of that, in terms of sequencing the PCR, and, I mean, maybe are you not picking up on other viral material that is existent within the body already? Sak fwa nou ganny bann pozitif, bann cluster pozitif, sa bann menm kestyon i ganny demande, e annan legzersis ki nou fer pour reverifye sa bann rezilta. E sa reverifikasyon i konmans depi laboratwar. Premyerman, zot check the quality of sa sample li menm. Enn. Dezyenmman, zot run sa test. Once ou release en rezilta ki pozitif la, sa test in ganny run plizyer fwa. E lefet ki nou pa ti kapab release sa rezilta yer, nou release ozordi, se akoz bezwen ganny rerun, refer. E kantite bann dimoun ki ti annan sentonm, ki deza annan antigen positive, rapid test positive. So, once zot rezilta i sorti, it's a confirm positive. Me selman i vre sa ki ou dir ki remnant virus material, COVID virus material, i kapab donn ou en positive test. Nou'n dir oparavan, akoz letan ou lekor i deal ek sa viris, apre premye 10 zour a 2 semenn, in elimin bann live viruses, sa bann fragment i kapab reste. Me i annan en keksoz zot teste laboratwar ki apel CT value, i check son staz lenfeksyon ki ou ladan. Me letan i ariv lo son cut off point of 37, si ou annan CT value of 35, 36, ou lo borderline la, ou pa konnen si sa dimoun i infectious oubyen non. So you better err on the cautious side, ou tret sa dimoun as a positive, ki li isolated, avan ou discharge pli tar. Zisteman, I wanted to go back to that. Can you give, what is the cycle threshold in Seychelles? 37. 37? Yeah, we use 37. Apparently that's too high. Anyway. It's better to It's better to be err on the cautious side. Well, okay. I depan lo kalite test ou pe servi osi tou. Parey Dokter Gédéon i dir, letan nou'n ariv nou en crossroad ki nou war ki annan en sitiasyon, e menm si bann test, si nou war test pa, nou staff laboratwar i war ki zot pa tro sir, zot pou repete. E so sanmenm a ki nou annan konfyans ki bann test ki zot pe fer i accurate. Akoz i annan bann prosedir an plas pour double check bann rezilta. Okay. Another question would be with regard to public health staff in general. There have been reports of, for example, different public health staff are giving different information to people. A very recent example now is with regard to a school where they've been on, you know, all the kids and the parents and the teachers have been on lockdown, which only lasted about a week because they got the info late, as opposed to 2 weeks. Now they're going into, sorry, lockdown, isolation, home quarantine. Now they're going back into 2 weeks because they spoke to a different health officer. And so you know, there was a confusion as to, do I take a PCR test after the quarantine or not? They were told no, and then they were called back to say yes, which they did. Which is, now I know they've been added to this list you're talking about of more positives. There's at least one more positive at that school. So the question would be with regard to, you know, the streamlining the information. You know, you can't talk to one officer who says one thing and the other one says another. It's causing a lot of confusion and frustration. Yeah. Just like the media report the same thing differently, same news differently. But in public health, we try and give the essential message first, and then the other advice follows. I vre ki'n kapab arive ki annan lenformasyon sorti de diferan zofisye ki pa'n retransmet parey. Zisteman, lentansyon se pour pas lesansyel. I annan bann gidans ki ganny prodwi, e i annan en bon pe bann gidans ki dinamik, ki pa le sanze. depandan ki sirkonstans ou ladan. Par egzanp, en fanmir i annan en dimoun ki pozitiv. OK? Letan ou fer plis analysis, ou war pour dir, be dan sa fanmir, sa dimoun ki, letan ou check son bann rezilta, ou war pour dir pli infectious ki i devret ete. So, otomatikman, ou pou extend son letan avan i qualify pour li fer son test, sa bann dimoun ki an kontak avek li. So, i annan sa bann zwe ki vin ladan. Me sa i plito bann leksepsyon. Nou lentansyon pa pour konfiz piblik. Lentansyon se pour manage sa bann risk pli byen posib ki nou kapab. Yeah. And then, okay, what can we know what nearly 100% of people that do test positive in Seychelles, they recover after a while. So far, I think we have, unfortunately, five or six deaths, but everyone else recovers. What medicine is being used in hospital to treat those with the symptoms and all that? Well, sa pou en gran larepons, si mon a summarize it. One death is too many. We have six now. How many more will come? Mind you, lopital i plen dimoun malad right now. They have lung disease, lung damage. Nou fek fer transfer de Praslin ki deza annan konplikasyon. Nou pa konn zot fitir. Bann ki dan izolasyon koz ki i annan sentonm. Nou pa konn zot sa semenn pe vini, me pou arive. So let us not just measure how many death has happened. I annan dimoun ki pou reste malad pour en bon pe letan. Lefe lo lezot laspe lavi, akoz i annan bann case. Sa osi i annan en kou, i annan en lenpak. It's a question of saying, ah, ou ganny sa COVID, alor, be what if it's mon granparan, oubyen mon paran ki malad? When it hits home, it hurts more. But yeah, okay, my question was more on the medicine part. I've lost someone to COVID as well. On the medicine part, now, i depan dan staz sa maladi. I annan dimoun pa bezwen okenn medikaman. Okay. Bann ki annan lafyev, sa pran medikaman pour lafyev. Me bann ki pe ganny problenm respiratwar, kot zot saturation pe desann, bezwen loksizenn, swa par mask, e si desann tro ba, pa pe kapab fer zefor zot menm pour respire, zot bezwen intubated, ganny oksizenn par tube. Zot bezwen pran serten medikaman, si zot annan secondary bacterial infection, pran antibiotik. I annan ki bezwen pran steroid dan lavenn. I annan ki bezwen bann lezot medikaman pour stabiliz zot sirkilasyon. So, i annan en wide range of medikaman ou pe pran depandan severite sa maladi sa dimoun. Thank you. Dokter, letan ou pe koz lo medikaman, petet, parey in ganny dir, i annan bann ka petet ki pou kontinyen ogmante. Kantite petet dan stok sa bann medikaman la pour tret bann lezot maladi ki annan? Wi, in fact, i enportan, i byen ou'n demann sa kestyon, akoz ki nou'n fer dan nou preparasyon pour sa crisis, nou'n met en stockpile tou bann medikaman ek bann supply, sirtou medikaman, ki enkli bann IV fluids, bann IV sets and so on. So, la nou'n fek konmans antre ladan. Oparavan nou ti pe zis servi bann supplies ki nou ti'n met dan Family Hospital, la nou'n antre dan stockpile. Pour le moman, akoz nou, menm si zot annan sentonm, nou pe tret zot avek, konmdir, parey nou dir, bann supportive treatment, bezwen, you know, ki pa bezwen nanryen, zis kontrol douler, check tanperatir, zis monitor zot diferan parameters. I annan ki bezwen steroid. E steroid, nou annan ase stock pour kapab trete. Nou pa ankor menm, nou'n menm tous en pti git sa stock ki nou annan. Me selman krwar ki pli enportan, i akoz letan zot ganny konplikasyon, i annan bann antibiotik for ki nou bezwen servi, tap ladan. Menm i annan bann medikaman spesyalize ki i annan en case ki nou'n bezwen servi akoz son ka ti spesifik pour son konplikasyon, ti annan zis en tretman, en medikaman ki ou kapab servi, e ti en medikaman ser ki nou met standby pour bann cases dan bann kondisyon, pa COVID, but kondisyon zeneral, nou bezwen servi. Me an zeneral, nou konfortab avek nou stok medikaman pour le moman. Me touzour annan en tim ki pe tanzantan review, revise e order letan i neseser. E petet dokter, pour bann dimoun petet ki ankor pe pran sa ki pe arive la alalezer, petet konbyen bann dimoun ki ti'n ariv, si ou kapab donn sa lenformasyon, ki ti'n ariv lo border ant lanmor, kot zot, toulezour nou konnen zot pe tret dimoun e zot pe sonny dimoun, e konbyen bann dimoun, bann pasyan, petet ki ti pe kit nou, ki zot tim in fer sir ki zot in sey tir li ant sa semen e remet li lo semen lavi, pour bann dimoun petet ki pe pran sa ki pe arive la konman en fars? Wi, i annan, parey nou'n anonse oparavan, i annan bann dimoun ki'n al dan bann kondisyon, antre dan kondisyon kritik akoz COVID, e nou tim in kapab tret zot, e menm i annan ki'n ganny desarze, menm parey oparavan, i annan ki'n retourn dan zot pei. E la resaman osi, i annan, mon pou napa sif spesifik, me letan nou get an zeneral, i annan plis ki senk dimoun ki mon konnen ki'n Double digit, plis ki 10. Plis ki 10 dimoun la. Mon en pe konservatif, ki'n al dan en kondisyon, ki'n antre dan en kondisyon kritik, ki nou tim in kapab tir zot ladan, menm zot in ganny desarze. E zot byen, pe viv, retourn back dan lemonn normal. E petet ankor, dokter, si ou kapab donn nou sa lenformasyon, konbyen bann zanfan, petet bann pti baba ouswa bann zanfan en pe ki'n ganny admit e ki'n osi pas dan en sitiasyon? Pour zanfan i en pe rar, mon napa sa sif la ek mwan, be pour zanfan i en pe rar. Mon recall ki in annan zis en zanfan ki'n antre lopital, kot Family Hospital, ki ti annan sentonm ki ti neseser pour met li dan lopital, me i pa ti dan kondisyon sever, menm kritik, ti moderate, byen mild, apre ti ganny desarze. Me i annan en kantite zanfan ki'n teste pozitif, ki napa sentonm. Me ki annan en pti pe sentonm. Par egzanp, 0 a 4 an, nou annan apepre 35, 5 an a 9 an, nou annan apepre 25 koumsa, 10 a 14 an, anviron 35 menm, e 15 a 19 an, apepre 40. So, i annan dimoun, bann zenn osi. Zot sentonm pa telman for, oubyen zot napa sentonm, zot teste because en bann kontak. E si napa zanfan ki'n admit lopital avek COVID spesifikman. Selman si nou kapab dir sa offline, non? I enportan ki sa mesaz ki nou anvi pase, dimoun bezwen serye. Akoz si piblik pa serye, nou pou war nou dan en sitiasyon pli pir. E kwa, ki mannyer ou serye, i a bann mezir universal ki nou pran. E bann keksoz senp ki nou kapab fer. Nou pa bezwen lockdown pour nou kapab fer bann mezir senp e ki pou evit nou, pou ed nou pou kas sa chain of transmission.